Manimpang belanjaan kong lanjut terunasi. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa dia tu kardus-kardus yang kita mo manimpang? Ini belanjaan terakhir yang baru sampe dari Babang Ojol. Seperti biasa kita ada pesan, langsung jo kita unboxing. Ini kita ada beli daging boke dan lain-lain, deng ada beras kote di dalam. Sebetulnya kita pe dapur ini so full deng kardus, karena so berapa kali kita ada babelanja online, kita belum unboxing-unboxing bae-bae punya. Jadi masih tasisa-sisa bagini di dapur tu kardus-kardus. Ini tu paket terakhir memang depe isi cuma beras, daging, dengan kita ada beli kecap asin satu, karena sebelumnya kita ada ba order kecap asin, cuma salah kendoon dorang da kase kecap manis. Nah, ini dos kadua yang sebenarnya kita so buka, mar karena kita belum manimpang bae-bae, kita manimpang jo dulu ini. Kita ada beli kaldu jamur dan lain-lain, ada gula le kote sana. Total kita mo manimpang ini ada tiga dos belanjaan, yang dua memang butul-butul belum kita manimpang bae-bae, yang satu baru-baru datang. Ini tu dos katiga, depe stenga belanjaan kita so ambe, kita so pake le tre. Mar ini depe stenga masih mejeng di sini. Kita mo manimpang dulu karena so sesak skali ta pe dapur ini. Ini depe isi ada kecap manis, ada saus tiram, deng kita ada bastok susu, apa ini depe nama? Susu kotak yang besar-besar dang. Kong oke, akhirnya tiga dos so takaluar samua depe barang-barang. Langsung jo kita mo se simpang, taru pa depe tampa masing-masing. Ini kita mo ambe dos yang biasa ja simpang akang bahan makanan. Kita mo isi jo dulu di sini tu gula, kaldu jamur, ada tepung ketan kita da bli dengan garam. Nyanda lupa le kote tu kecap, karena tu kecap masih ada di luar, ini cuma for stok, jadi kita simpang jo dulu di situ. Biasanya kalau kita so mo pake, kita so mo se kaluar. Kita se manimpang jo dulu ulang ini samua. Selanjutnya, ini kita mo isi jo dulu daging di dalam freezer sebelum dia malele, iyo to. Serta tu daging so maso di dalam freezer, berikut kita mo se manimpang ini susu-susu kotak, mo taru di bawah kompor sana supaya dia so mo taator dengan rapi. Kita kase ator satu-satu, se berjejer bagini supaya gampang mo ambe, iya kan? Kita sengaja ja beli dua bagini, ja se baku campur, karena lengkali kalau minum tu coklat talalu enek, talalu manis dang. Kita baso sapu jo dulu tre ini karena so baabu, tadi di bawah dos ada takumpul-kumpul akang abu kote, jadi kita so sapu jo dulu, abis itu kita se beking ini beras supaya nyanda beking saki mata dia. Nah, kong sekalian jo dulu tre kita mo saleng ini beras karena tampa beras so kosong, so abis beras kendoon torang. Ini satu karung jo dulu tu kita ada buka, kong kita taru di tampa beras bagini supaya so gampang mo ambe-ambe, iyo to. Kebetulan abis bamanimpang ini kita langsung mo lanjut teru nasi lei. So depe waktu mo momasa kendoon. Napa dia depe tampa mo momasa akang. Kita so tono lebe dulu, jadi kita mo se cuci jo dulu ini. Depe krut-krut so bole mo ta ambe to, jadi pake sabong jo dulu ka sana kong goso-goso sampe dia kinclong, pokoknya so nyanda ada krut depe dalam. Kong lanjut langsung taru aer supaya so siap mo taru akang beras, iyo to. Mari jo torang so mo ukur depe beras berapa cupa. Kita sih rencana mo momasa cuma 5 cupa. Biasanya memang paling banyak kita ja mo momasa cuma 5 cupa atau 5,5 cupa, nyanda banya-banya skali. Soalnya masyarakat di rumah cuma sadiki orang, deng kalu so lewat hari biasanya tu nasi so nda enak. Jadi kalu mo masa baru katu sadap le ja makang, iyo to. Kita cuci ka sana dulu ini beras supaya dia jadi bersih katu, kong langsung se buang depe aer deng ator depe aer yang mo momasa berapa banya. So siap skali kita ini, mari jo torang pi se teru ini tampa nasi di rice cooker. Jangan sampe lupa mo se mode momasa alias mode cooking. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini ne. Jangan lupa like deng komen. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!